Nute ni tukum in ah nute na hong vaihawm uh i neih ngei nai lo in ah, nute i hanciamna tawh khangnote zong in ah a lunggulh ta ding in ah Pasian kammal mahmah i sungah a tenna ding cih lunggulhna tawh hanciamna uh ahih manin ah tutu na dem ding. A masa in ah Rebecca Huai, khutbetna pia ni le. Paunak a lian 31, a neu 10 pan 31, a thulu zi hoih pahtawina, a neu 10. Zi hoih pen suang manpha sangin manpha zaw pek a, ahi zongin zi hoih ngah ding haksa mahmah hi. A neu 11, a pasal in muang mahmah a, a innkuan sung uh ah an nek kitasam ngei lo uh hi. A neu 12, amah in a khan tawntung in a pasal tungah thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngei lo hi. A neu 13, amah in samul le khau zongin thanuam takin na sem hi. A neu 14, amah in sumbukte vanpua tembaw bangin gamlapi panin an hong ciahpih hi. A neu 15, phalvak tungin zingtho a, an nek ding teng limtakin bawl a, a nasem numeite sep ding teng a vaihawmsak hi. A neu 16, amah in leitang hoih penpen zong a, a thalawhsa sum tawh a lenggui lo ding a lei hi. A neu 17, a nik singtenin a puanban zial a, thanuam tak, thalawp takin na a sem hi. A neu 18, amah in a nasepte a manphatna thei a, zankim zankhang dongin na a sem hi. A neu 19, amah in khaukhekin a puan ding gantawm hi. A neu 20, a zawng mite tungah amah cing a, a cimawh mite tungah huhna a pia hi. A neu 21, a innkuan buppi puanlum guanzo ahih manin phalbi tun ding lunghimawh lo hi. A neu 22, amah in a puan ding khuitawm a, saihadial puansan vive a silh zo hi. A neu 23, a pasal thukhen upate lakah a tut uh ciangin inn mite lakah a kitheikim mi khat ahi hi. A neu 24, amah in puankhui-in kawnggakte zong bawl a, sumbukte tungah tuate a zuak hi. A neu 25, amah a thahatin zong kizahtak a, mailam hun ading a lungpatau het lo hi. A neu 26, amah in pilna tawh thu gen a, kamkhum takin pau hiathiat hi. A neu 27, amah in a innkuan sung nasep teng sem a, a tawntungin manlah den hi. A neu 28, a tate in amah itbawl uh a, a tate in amah itbawl uh a, a pasal in zong pakta mahmah a. A neu 29, zi hoih tampi a omte hangin nang kana hoih kuamah om kei ci-in a phat hi. A neu 30, ngaihbanna pen zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa a zahtak numei a phattak khat ahi hi. A neu 31, A sepna khempeuh hangin amah phat un. Mi khempeuh in a zahtak dingin a kilawm ahi hi. Paunak a lian 31, a neu 10 pan 31. Lungdam e.